Dhataraṭṭha Virūḷhaka Virūpakkha Kuvera ဟု ဆိုအပ်ကုန်သော လောကပါလ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့နှင့်တကွ အောက်အောက်ငယ်သား မိဆိုင်ဖဆိုင် သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနယသတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပွားများအားထုတ်အပ်သော ဗုဒ္ဓါភិသေကမင်္ဂလာနှင့်တကွ ပရိတ်တော် 11 တန် ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ် ပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ် တရားတော်များကို ပွားများအားထုတ်ခဲ့ပါ၏။ ထိုကဲ့သို့ ပွားများဆဲဖြစ်သော တရားတော်များကို ကြည်ညိုကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kammassantayatanagehi devasaṅghe sudesakaṃ anantānāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yatanagehi စတုတ္ထ သတ္တဌာနတွင် ခေါ်ရွှေကျောင်းတော်၌ kammassantaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင့်ဆန်းသည့် ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော devasaṅghe မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာ သောင်းစကဝါမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantānāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အပါ မဟာပကရဏတွင် ခေါ် အနန္တနေရာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို sudesakaṃ နတ်တို့နေရာ ဝဋ်တိံသာမှ ပန္ဓုကပ္ပလ များကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လ ခါသမယဝယ် မြတ်တို့ဘော ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတဂုဏ် ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့တည်း တူဘဲပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānaraṃ sakkavāḷaparamparāṃ yāvisaṭṭhānasāṃvijjāntamhaṃ vandāma ādaraṃ. စက္ကဝါဠပရံပရံ လေးကျွန်းတစ်မြင်းမို့ ဂုဏ်တဝခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသာတိမဟာသာတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် sabbānaraṃ ṭhavantaṃ ရွှေနီဖြူမောင်းမှုတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတတ်သက်အောင် နရနှင့်ထက်ပွဲမက ဇတကာသာဆုံးမရှိအောင် တည်သွားခြင်းရှိ၍ yāvisaṭṭhānasāṃvijjāntaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်ခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပကတိ ထင်ရှားရှိပေတတ်သော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်းလွန်ထူးဆန်းသည့် အင်္ဂမန်းဘွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်စဉ် လွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputtamahātheraṃ santānariyañca tiṭṭhakaṃ therāsitthesu vāsentaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santānariyañca tiṭṭhakaṃ အနော်တာ အိန္ဒြကျော် စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော therāsiddhe လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ပြုသည့် စန္ဒုဗိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့်မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကြုံသည့်ခါဝဲ သာရိပုတ္တရာပညာသခင်၏ တရရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစင်တမကျင်းမကျဲလေ အလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တရာမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓအဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရလွယ်မှုနည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တရာမည်ခေါ် မြတ်တေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံ ပရမသံဃာ မြတ်ရိယနှင့် သမ္မုတိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို မယံ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အတရံ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်စဉ် လွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒာမ သာသနာတော်ရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏အရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggantumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-iha-vicchika-maṇisappadīpi ecchitaresañca-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvārasahi cintayentu sadevakā, tuṭṭhānaṃ nātikassanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejapāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccatāyāvo rakkhatu maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti Sabbepi me buddhaguṇehi āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yadidaṃ khīṇo paṭhavissito, siyā catubbivādehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Vanapagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāho, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena sotthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ. Ārogyatāya hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu, mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ, dibbamantaṃ kataṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ, tesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha, sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhakuthammakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu, khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ, mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi, neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā kotha viremu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo. Te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā kotha viremu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo. Te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā, moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu, morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ vudhajātiyaṃ, yassa tejena tāvagge, mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, sejjhanto jayānuttayā, tena tejena kāhāmi, tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, dhāretvā pubbake jine, tejabalamuesāya, tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha tejena kate me sammā, pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu, vuṭṭhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānusaraṇenāpi, antalikkhepi pāṇino, paṭissamadhigacchanti, bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhaccorādisambhavā, gaṇanā na ca muṭṭhānaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uttapubbaṃ bhikkhave devadūtasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devā anamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devā anamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ issaravoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttarettha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassetaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cārakepphisakkāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu seyyabhuttassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadaṃ tese parisāsu visāradā, brahmacakkapavattanti loke appaṭivijjhiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭiñca lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, yāmā pāpāya svabhāvā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca atthā nārāyaṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū maheśāsā saraṇā ca hitesino. Tā devakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā iraṭṭhāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccaṭṭhāyavorakkhatū āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yaṃ bhaṇantassa nissinā ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhaseyyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, tena saccena sucitti hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccaṭṭhāyavorakkhatū aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, saddhammaṃ ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā dibbamuttā gotamaṃ, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ bāṇaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃ eva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhāttamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ. Āroccaṭṭhāyavorakkhatū bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappatā paccekānañca yaṃ yasaṃ sabbe buddhā sirippatā paccekānañca yaṃ siriṃ sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yaṃ iddhiṃ sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yaṃ khemaṃ sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yaṃ jinaṃ sabbe buddhā varapatā paccekānañca yaṃ varaṃ sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yaṃ tejaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhaṇḍasuttaṃ. Āroccathāya horakatu Pubbabhaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ekādasaparittāntaṃ. Āroccathāya horakatu Ekādasaparittāntaṃ niṭṭhitaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vimānādhipati vimānasambhūtakā nānābhūtānaṃ sambuddhānaṃ nissarūpānaṃ ādhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ādhipati paccayena paccayo, anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manodhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsambhūtakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsambhūtakā nissadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ye taṃ ye saddamanaṃ samaṇaṃ ye dhammā uppajjanti cittacetasikkā dhammā. Iti dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samaṇantarapaccayenā paccayo, sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikkā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikkā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kilesābyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kilesābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ gatatassā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggāṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyo manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo hoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatā cittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ taṃ byuddhagānañca dhammānaṃ abbhuggatāpaccayena paccayo, paccayaniddeso. မယ ငါသည် ယံ ကုသလံ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကံ မြတ်သော ကုသိုလ်သို့ ပတ္တံ ရောက်သင့်ရောက်အပ် ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ တဿ ကုသလဿ ထိုသို့ နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပရိတ္တော စတတံ နှင့်တကွ မေတ္တာတော် ကမ္မဋ္ဌာန်း ဗုဒ္ဓာဘိသေက မင်္ဂလာနှင့်တကွ ပဋ္ဌာန်း ပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ် ပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ် တိတိ ရွတ်ဖတ်ပူဇော် ပွားများအားထုတ်ရသော ကုသိုလ်၏ အာနုဘာဝေန အာနုဘော်တော်အားဖြင့် သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ပာဏိနော သတ္တဝါတို့သည် ဓမ္မေ တရားတော်၌ သ ဂါရဝ ရိုသေခြင်း ကိုက်ညီခြင်းရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ကာလေန လုံးချိန်စောင့်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ သမ္မာ ကောင်းစွာ ဒေဝော မိုးမင်းသည် ပေါသတု ရွာပါစေသတည်း။ ပေါရာန ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော သုရာဇာနော ရေမြေထိန်းချုပ် မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် ပဇာံ သတ္တဝါပေါင်းကို ရက္ခန္တု ရတ စောင့်ကုန်၏သို့ တထေဝ ထိုတူသာလျှင် ရာဇာ သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တ သီရိ နတ်ဟု လေးမြတ်ကိုယ်စားတို့ မင်းဖျားသည် အတ္တနော ကိုယ်တော်၏ ပဇာံ ရင်သွေးတော်သစ် သားတော်ချစ်ကို ရက္ခတု ဤဝ စောင့်၏သို့ ဣမံ ပဇာံ ဤသည့်သတ္တဝါပေါင်းကိုလည်းပဲ ဓမ္မေန တရားသဖြင့် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဤသို့မှကံ တရားတော်များကို ရိုသေစွာနာယူကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena အလုံးစုံသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဤသို့မှကံ တရားတော်များကို ရိုသေစွာနာယူကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena လုံးစုံသော တရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ဤသို့မှကံ တရားတော်များကို ရိုသေစွာနာယူကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသော သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။